chu ila ngaitah ijauvin, Pathen vahchoina la kisa ho hi ngainom umin. Jing nilhah teng jongle ngaitah tah eisahpeh dingin nakigo kit uvin lang. Leiset chunga theida umtah vang hi, neo a pat a mi bol vetvet jeng ding eibol umlou hel, ti vangset umtah ahi. Mi lasah ngai ngai jeng aman salou. Mi thusei ngai ngai jeng aman seilou. Mi thepna, football thepna in laipi jongle veve jeng ama kichem lou. Ti ho hi vangset umtah. Aneo a pat a mi umchan vea, athi chan geiya kichai ding i um uvin. Chu chu mi vangse e. Tuni jan a ithupi ding hi, vannoi leiset hi world of comparison, kitekahna, khat in khat toh kitekahna, khat sanga khat hoijo, khat sanga khat sangjo, khat sanga khat themjo, khat sanga khat chungnungjo, hitia hi vannoi leiset hi kilhaitetna gam ahi. Bible jong hi vetna hile, Pathen in jong tahsan chate le atahsan lou ho hi compare ti chu tekahna anei jing e. Tujan a i topic jong hi topic on comparison. Khat le khat kitekahna. Nachate le mi cha tekahna. Meitei le thinglhang mite kitekahna. Tahsan lou mipa le tahsan mipa kitekahna. Pengthah nu le pengthah lou nu kitekahna. Hiche hi Bible a kamu ahi. Israel te Egypt gam a kona hung doh masang jong chun Mosi koma Pakai in ana seiyin, "I will make a distinction between my people and your people." Namite le kamite kikah a hi datkhanna, akikhetna, achombeh ahina te ho hi kavetsah ding ahi, kasem ding ahi, tin ahi Bible a. Kei jong pastor dang toh Pakai in eitekah ding kahen. Masang laiya solchah masa ho le tulai solchah ho Pakai in atekah ding jong hi katahsan in ahi. Vannoi leiset a kavah le, kavah len. India gam a kavah len, kavah len. Sulal tabang kamu lou jeh in Pathen kathangvah in ahi. Pura unique kahi dan hi. Kamit kuthuh dan, kana akui um dan, kaneo um dan, kei toh kilou he ho vang chu um nan, sulal toh kibang chet kamu pon ahi. Chulai tah hin minal kahi ti kahen Pathen kathangvah in. Nang jong achombeh nahi, mi jong achombeh ahi. Tujan a jong i topic i vet na hile, Pakai jamsan pa, Pakai a kona jam mang pa, Pakai a kingailou pa le Pakai a kingai pa akikhetna, Bible asei na ahi. Ilang hi chemcha khat vah ni lang. Akikhetna kasei a, ilang pa le ilang pa kikhet kit chu na, kaboi dan. Pakai in hitin asei e, mihem a kisong mihem, tahsa abanjang kisemdoh pa, Pakai a kona lungthim kiheimang pa chu gaosap chang hen. Pakai a jammang pa atipon. Pakai a kona alungthim heimang pa gaosap chang hen. Solal seipoi, Bible in asei. Palen ho gaosap chang hen tile nalunghang soh kei, neikou kit talou diu. Ahivang Bible in gaosap chang dinga, Koi ho chu gaosap chang ding ham itile Pakai a kona alungthim heimang pa chu gaosap chang. English in, "Cursed is the man who trusts in man, whose confidence is in the flesh for his strength." Ahatna dinga, aphe power hatna a, tahsan a neipa le mihem a kisongpa chu gaosap chang hen. Leng David in gal asat teng le army ijat anei em, galmanchah ijat anei em, ahiloule amiho lah a thahat galhang ijat um em ti pa hi a-count pon ahi. Hia chu Psalm bung 20, number 20, chang 7 a chun, "Some trust in chariot, some in horses, but we trust in the Lord." Mi kon khat in sakol kangtalai le, asakol tam jeh le, asakol a, ahiloule agalmanchah kisong jongle, ken vang, keihon vang, kei le ka party hon vangin Pakai katahsan uve. Pathen thangvah in. Tunin tahsan a na um na um lou nangma kikhol tan. Sopinu le sopipa, nungah gollhang hijongle, chapang hijongle, what is your confidence? Na kisonna hi ipi ham? Koiya kingai nahi? Na lungmonpi ipi ham? Na jungkho na ipi ham? I thupi hin Christa a jungkho ati. Na jungkho na hoilai ham? Koiya jungkho nahi? Jungkho ti teng le danmo hi na foundation, na kingapna, na kipapi, na lungmonpi ipi ham ti pa hi tujan a i ngaito ding kadei e. Hitabanga Pakai a kona lungthim heimang pa, Pakai a kingailou pa, mihem a thahatna le, chuteng le, aphe le abou a kingai pa, chule mihem a kisong pa chu itobang toh tekah mi vet nai le, hiche pa chu neldil a phaiphung keh tabang ahi. Thilpha hung sohdoh amu pha lou ding ahi. Van thilpha tin, sappao a chun, it won't reach when prosperity comes. Khantouna ahung teng jongle amapa kom hung lhung jou lou ding ahi. Ama chu neldil a phaiphung keh tabang ahi, ati ne. Vele chun neldil a akehna mun ding le aumna mun chu neldil ahi. Na lungmit in nelgam chu ga ven. Bible i sim teng le kisei sei hi lungmit a vet ngai. Cinema ka vet ji lai chun heroine jouse khu ka ji kaisah le anom anom ahi. Aphatchom lou thu ahi. Bel ho sese khu kan peh lih a, ka lungthim a khu. Hero pa khu kei kahi a le anom anom ahi. Ahivang chu hilou e. Hiche chu ipi ham tile imagination tina ahi. Bahapna dolan sa ba. Cinema ka vet teng le, leiset hi ka vet nai le, apha le aphalou kidel nai jing jing in. Evil versus good. Apha le aphalou kidel nai. Hindi film ka vet teng le ka olmo louna khat um chu. Bad ho hat le hen lang abul langa hero pa kai le le jong le kei ka olmo lou. Ahi chu hero pan ahin bolna ding khu ka hetsa ahi. Chaina lam teng le hero gol hen lung hen lang, TB ve hen lang, thisan kaina mei khat, meipum kan lang, hom peng pung jong le ahin bol thotho ding ka hen e. Hijeh chun Hindi film ka vet teng le ka dipcha kha lou ahi. Ka vetpi nungah ho chun, "He o, he o," kati, hi vet pa, a hero pa ko hat mo vale, i kati, kati, bol di chu, bol, kati, kati, kat ta le pha di a ti, olmoi ta, olmoi ta, bol lou lai chu, bol lou lai chu, kati. Achaina lam teng le khun hero pan ajo thotho. Hitabanga, palina jong, ju joh pa, number 4 joh pa, ane pa, jon jeh a, gucha jeh a hao pa, abul lang le hoi le banga an bol thotho de. Hichu chu sei nei chu. Kei hi hero ka kihisah e chu. Ka gon lheng lunga, ka hoimo lheng lung vanga, van ka lhun teng le superstar kahi di kahet chu. Ka jo soh kei ni. Thanop um ahi. Tuni jan in jong chu chu gel ite. Chule ama chu gamthip laiya, leigo savel vul lah a chenga. Leigo savel vul lah a, ati ne. Chenna theilou, chilei lah a cheng ding ahi, chilei lah a cheng ding ahi. Pakai a jampa, mihem a kisongpa, athatna kisongpa, Pathen in a isailou pa chu, chilei lah a kichai de ti chu, dangchah a thi ding ahi ti ne. Koi chapa gam am chi ane a, adangchah lou. Adangchah thotho. Tua hi ante kah kit ni. Anoi lang chu vele chu. Pakai a kingai jing pasal tha. Akingaina Pakai hi jing jing pa chu anunom ahi. Pakai a kinga. Pakai a kingai a chu hat ahi tan ahi. Amin chu ipi ham itile pasal tha. Akingaina Pakai hi jing jing pa chu anunom ahi. Ama chu lui panga thing kiphut tabang. Vadung lah a, ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisa nahin kah teng jongle, olmo louva um ahi. Ijeh inem itile, athingna jouse jong adum jing jing ahi. Hijeh chun, agamna ding kum ahung lhung ding jong akhohsah poi, ajeh chu aga jing jing thei je, ati. Pathen in, Pathen thu isimdoh phat thei boh tahen. Taona chomcha nei inge. He Pa, tuni jan phat, phat hoitah nangman neipeuvin. Namite hijat jong nangma thu ngai ding le na angsunga kikholchen dinga ahung nauva hin. O van Lhagao Theng, nang louvin nalhacha imacha kahipoi. Nangma hatna, nangma chihna le thepna pang louvin, nathu hi seidoh thei chi hilou ahi. Pa, nangma neidinpi a, nangma thahatna Samson chunga nakilah banga, hung kilah tengle, ahimo khatcha aumjipoi. Mihat jong mang thei a, mihat mo jong mang thei ka Pathen nangma nahi. Tuni jan in jong angol jong aching ho sosalna dinga mang thei. Ahat mo pa jong ahat ho jumsona dinga mangcha thei Pathen. Avaicha jong ahao ho sosalna mangcha thei Pathen nangma nahi. Aneo a neo jong alen a len, suhmangna dinga mangcha thei Pathen nangma nahi. Thokang neocha mangcha a, milen milal mihaosa tamtah, o, atouna muna kona loilhei ji thei Pathen nangma nahi. Chingling maimo mangcha a Pakai, mi thahat tah khat jong, bailam thatna, atouna muna kona kailhei jing thei Pathen. Tuni jan in, nalhacha nakoma panpina ngaiyin kataovin ahi. Keima imacha kahipoi. Na Lhagao Theng pilna le, na Lhagao Theng makaina le lamkaina louvin, keima chihna maimai ahi, na thu hi hithei lou ahi. Suhingtu chu Lhagao ahi tia kisun bangin, na lhachan kasei ding jouse hi, na chate lunggil a kidang tah le loupi tah a, na thu suhing ding le hin suhat dingin, nang khut a ijakai kahin lhandoh in, na dei banga na thu kahin sei kipana pana jo chan geiya nei lamkai dingin, ka Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Amen. Chang 34, chang 10 na chu sim ahile, sakei bahkai golpai ho jeng jong alhasam in, agilkel jin, Pakai hol jingte vang thilpha chanlal anei pouve. Pathen thangvah in um hen. Tulai ivet na ahile sopite, min Pathen angaichat theilouna hi, vannoi hi ahausa tai. Vannoi a hin power chom chom in kisemna thei, kisonna thei power tamtah asoh tai. Meichang, meipum, atomic bomb, nuclear weapon, America te tuna hi tao talou ahiuve. Vantemjol jong manchah dimset. Twikhanglen noi jong manchah dimset ahitai. Mihem a kisonna thei le, Pathen a kona ajamvang theina, akiselna thei tamtah um tai. Na haosatna jong hi, phatah tah a igel a le, mi haosa jong hin Pathen lam ngaicha thei talou ahi. Officer chate jong Pathen ducha thei talou, Pathen ngaicha thei talou. Hiche dinga chu Jeremiah themgao hung paodoh ahi, Pathen thangvah in um hen. Bible a la isauvin, genthei te kipah in, na loupina ding ni anai tai, ati hi vet na ahile. Leiset a genthei koimacha in ideilou vangin, haosatna sang sanga gentheina hi vanlam ding igel a ahile, vaichat phajo nalai. Ka neo lai chun ka u te, ka nao te, ka sopi ho chu ka nu le ka pa genthei jeh in jachatnan ka nei uvin. Kei jong hoimo hi ka jachatpi. Damlou ka jachatpi. Veiset ka jachatpi. Ahinla, ka jachatpi jouse chu Christa koma ka hung chun ka loupina ding ahi. Ka neo lai in hoimo na ngan a eihou jeh in la khat ka semdoh in. Aphatchom dan chu la khat pengdoh jeng ahi ka hoimo jeh a. Tua ka iti hoi vanga. Nungah ho nei deichat da jeng uvo, na vaigei tauve. Lunghang theng uve. Tahbeh a ka hoimo jeh a hi la khat ka semdoh ahi. Lei hoina, ahoina sot ponte, van hoina ka lungin alangna, ka hoina, ka haona Christa bou, vannoi gou thil sangin ka lheng joi. Kimo sem hilou chu ajeh neiya kisem. Amen. Tua hi hoi jongleng, hoilou jongleng, mi jousen nei vet pau hi ka gel lai le, ka hoina Christa, ka haona Christa ti pa chung lengdoh ahi, Pathen thangvah in um hen. Amen. Na hoi a koimachan na vet ahipoi, na hao jeh a min na vet ahipoi. Le Jesu Christa, Jesu Christa inei teng le, kihoi ahi ti pa chu ka lungthim a langval intin. Van Zion a ka len teng le, van gam ka lhun teng le, koiman hoi thu asei talou ding, hoi tui kidon talou ding. Amen. Hello, ham. Elbai um talou ding, mitcho um talou ding, gilkel um talou ding, nisa sa talou ding, lhava ngai talou ding. Ei ngailupa Jesu Christa chu agamvah hita ding. Hallelujah. Hilai mun a leng dinga, Pakai na thisan a eilhet pa chu ka ngaito ahile, solal hi vangse lou e ti ka het jeh in, Pa Pathen ka thangvah e nahi. Ka inneipi a thi mi ka nao nge. Oi pu, iti dan a hibanga Pathen a dinga na hinna pumpi pea, hitabanga phat asang lou na inneipi na dalhah vangsetna to ham ka phoh e. Koiham solal a vangse ta nan seipeh chu. Avun tan a ka jep be kati ahi nai. Koi tabang ham solal a vangse ti chu kati ka lunghang ahi. Ka cha thi jong le vangsetna ahipoi. Ka inneipi nei dalha jong vangsetna ahipoi. Vangsetna la len pen chu Pathen in ei jamsan teng le vangse kei ahi. Nga gol ho, hoimo jong vangsetna ahipoi. Na ngailupa dinga super actress nahi thotho ahi. Kei jong tua ka inneipi khun sei chu, he chong nei lungset nam, hoi nei sam atin, hoi vang ka sapoi, ahivangin ka ngaidan. Hallelujah. Ei table le kilouva, pahcha le kilouva, ti ko hi le khua. Ngailut thei kahi le pha hi mai. Hia chu ka gahel koima kakimuto nia chu kap e. Ei deimo behseh a. Ken kasei tan. Chong thil khat seng kate. Kei vang kiphatseina louvin komla kaneh jongle aho kakhedoh in alaiya kaneh. Amen. Bal kaneh teng jongle aho kaneh poi, aho kakhedoh in alaiya kaneh. Kei hi a cover kisuh louvin asung langa aphanai kati. Hiphat chun mi hilong jeh a kap nu chu ahung nuidoh tan ahi. Boltheina khat kanei. Pathen in solal hi next opportunity nang chan dinga apeh le kilah in Pathen a kon ahi. Pathen in napeh khat nalah lou le Pathen toh kidou nahi kati ajam thei tapon ahi. Abol dan u mai chu. Hallelujah. Chuphat na chu aman jong asei tan, ijemtin Reverend Pastor khat in, o, a ministry a dinga eiti ma chu, Pakai in Pathen natong dia eiti ma, iti kada thei dem atin, Pakai jal in anom lha tan ahi. Koi vang phatam, ajol a Pakai ahin, aneipa solal ahi. Hichu ipi kitin Thadou pao a bolthei pa kiti. Hallelujah. Kabol theina chu kei kahipon, abolthei pa kamanchah theina pa chu kabol theina ahi. Amen. Hichu Jeremiah in asei. Nungah ho, hoimo jong chun khoh poi. Pakai koma dilsun lang, milhi long in tao popouvin, superstar val le solal tabang Pakai in napeh ding ahi. Amen. Hallelujah. Solal tabang kadei e tiu sina khut dom teu. Ya, sa, sa. Alungthim a ho kadop lou ve. Keima koma kasei chun, ven, leiset chunga thilpeh lah a len pen hi ngailutna ahin chong. Thil dang vang kahinkho nape ponge, nadei jouse vang hin pe jou pong kate. Ven, kangailutna kakhel lou ding ahi. Kahinkho lungkeiya kangailut ding nahi. Hiche chu kathilpeh lah a sangpen e katin. Mitlhi long ahi ama jong. Nathiam. Kahinkho thusim umdan kan seitan, abul a pat a, tua kaphah chan kasei ahile. Phatante, ithilto lhon akitoh val jenge phatante, eini Pathen in achengkhom dinga agon mong mong e ti kahetai. Alungdon lai tah chu taona mol a, taona gam ana sot a, taona man ahile, ajan manga hi, ka inneipi masa hin, ka innei ama, kei inneipi dinga agapehdoh ahin. Akidan a, kidang ahi. Pathen natoh. Pathen in asonlal vangin, Pathen a kingaite, leiset chunga alhasam ngaipoi sopite ho. Pathen a najung kho le, leiset huipi nung hon najap lhuh lou ding, nasem lhuh lou ding ahi. Tuni jan hin thingphung akehna dihtah, mun dihtah a keh thingphung pha isei ding ahi. Hallelujah. Leiset hi kifudanna dinga mun dih aumpoi. Only Jesus Christ is the right place, is the right foundation. Pakai Jesu Christa tailou, mihem khat kiphuna dinga mun hoi aumpoi. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Lasimpan, Christa songpi tah a kading, mun dang vang chu nechim ahi, mun dang vang chu nechim ahi. Mun dang ati mong mong hi, abol thei vale chu lasimpan. Solal nahi le kaha jale vene. Kei sem lou dingin pamai kasan e. Mun dang vang chu nechim ahi. Ati chu vannoi leiset a mun dang ati chu hou dang dang ho seina ahi. Organization dang dang ho sei. Kiloikhomna jat chom chom ho sei ahi. Christa songpi tahtah, Jesu a ahinna le, alungthim le, ahatna, aboncha kei, Jesu a kingamlhapa chu, o, tui panga, lui panga, thingphung kiphut toh chun atekah ahi. Hiche kasei masang chun, achung langa pa chu, Pathen a kingailou, athatna, mihem a kisong, ati pa ahi. Nungah ho, nanu jong thi thei ahi. Napa jong boi thei ahi. Aboi thei ho hi nalungmonpi ahile, nikho khat tengle naboi thotho ding. Kachate ni pasal ni Pathen eipen. Khatpa gollhang tan, khatpa class 5 ahin. Kachate ni katin le chu, sol a la kingai hen, nanu a kingai hen, nanu thi thei ahi. Athi thei chunga nakingai ahile, nikho khat tengle nang jong nalhuh ding ahi. Abong thei a kingai hen. Kingaina hijongle, thi a khu kingai ahile, banglou ahi. Thingmot khat, lungvei khat a nakingai le, nang jong nalhuh ding, thing jong alhuh lou a chu nang jong nalhuh ta ding. Hiche thingmot kati chu koi ham, nanu jong ahin, napa jong ahin, MLA ho jong ahin, officer IAS ho ahi, thingnom hi even, gollhang ho a jong kingai lou diu ve. Vannoi a inam vaiboina ho, gollhang ho nasunlhap thei ti ahipoi. Na personal life a, nahinkhoa naboina ho, koimacha afit poi, hiche solution hin pu ding chun, answer pe dingin koimacha alhing pon ahi. Mi tamtah in kaboi tai, atile, mi panpina ngaichan ahi. A u panpina, anao panpina, apa panpina, anu panpina. Amen. Officer ho panpina, government panpina. Haosa ho jong ve nai le tribal welfare a kingai atam behseh tai. Judas Iscariot banga sum a kingai tam vang. Tulai haosa ho kavet ve le Judas Iscariot chilhah ngan. Taona ma jole pa, NREGS fund chiti le hung ding tam pa. Job card ijat kasem be nam he pa. Haosa ho taona hi chu. Nalunghang am? Nalunghang a ipi nabol thei am? Kivetto le kichai chu. Haosa ho tah kadaichat vai le, lunghan ji dan u alona ji le helou. Voter tunga liusah lom le bol ngam kit lou. Pathen thu kasei jeh a. Judas Iscariot in Pakai nung ajui in, ipi ham ama ana vet lal pen chu sum ahi ne. Sum ngailupa chu sum jeh in atumpi apohkeh in akichai tan e. Nang le iti nakichai dem? Numei ho jong hi vetna le ajipan tolop asan nia khu ahao doh intin. Sum ahin po lou ni teng le aha doh lou ahi. Alei doh ahi. Kam tam behseh a lei seh seh doh. Ka phin lunghang a ka dalhah ding nei manoi. Even i dam theina. Ka damna lai e, ka hatna lai e, ka hoina lai e, tia kisonna thei ahipoi. Ahivang taona ka man a ka sei tah chu la. Thoukang a neo pen kha jong mangcha leng kha jong ka pelih sah thei. Thoukang chunga ipi na bol thei am? Kinahpi thei lei pon. Delhi a mi len mi lal ahilou le mi nasa, lekha them, future nei, dengue natna thi ijat um tam? Bible in asei chu na kingaina, na kisonna alhing poi ti chu Pathen thangvah in um hen. Mihem a kisong ati. Kon khat chu apa pastor ahi man a lungmong, apa deacon a pan man a lungmong, a upa gamnoi langa lamkai len khat ahi man a kisong. Houin kai lou, Bible sim lou, tao lou kiti chun Pathen ahi tapoi kingaina ti nei kula. Hilou? Taona mang talou, maicham sem talou, houin jon talou. Tua camp um a hilai a hung lou kiti chun, ahol Pathen sanga nasa jo ahol tai ti nei chu la. Sala. Konkhat gollhang ho jong vet nai le, nungah khat in letter athotna, SMS, text abol mai mai a tao thei talou. Imu thei talou. Numei phengsan khat in asuboi thei gollhang kakidah chu. Ni kichen ta. Keite Sibetbun kum 50 val pa jong ka inneipi athi a, nervous jong kache loupi. Kaloi hoiya kasei chu, kaji neina ding kisa lel hih uvin. Nungah atam e kati. Kive le len tin select kabol de kati. Akho jongle in hol ding, in holdoh nauvinte kati na. Hallelujah. Katao toh chan a le kaji ding chu hoiya jam dam. Katahsan chu la chunga pa. Nungah hoi jouse neipa van Pathen. Gollhang lekha them apha neipa Pathen. Vang jouse neipa Pathen. Hiche pa a khu ikingai a ahile. Achabi um ahi chu. Gari jong le kot le chabi akitoh lou a kihong lou. Ka gari khu chabi khat kisem tung lang ga start tong o, napa chalon an het ni lum kei lon jong le chun start lou di. Tuni jan in koi ham natahsan? Pathen natahsan ham? Pakai Jesu Christa kisong nahim? Pakai nahuhhingna hi lungmong a kisong nahim? Ahilouleh Pakai tailouva kisonna dang nanei ham ti hi question number 1 ahi. Hijeh chun Paul in Galati mite lekha thotna chu tahsan a naum le naum lou nangma kikhol in. Rom Bible khu ivet na ahile bung 3 a khu Pathen hol a koima umpoi ti chun, min Pathen hi atahsan poi, kisonna le kingaina nanei poi tina ahi. Amen. Sum nanei jongle dilsun tao. Lekha nathem lou jongle dilsun lang taovin lang. Nagenthei jongle taovin lang. Nadammo jongle, ibola hospital, lou them, lekha them, ahilouleh doctor hon nadel del ham nalungthim in, Pakai del tang, Pakai hol tang. Phaiya kaum sunga hi, phaiya damlou hon in kou ji ve ta. Pastor pu, lungset tah in ka in a hung in lang ding hung taopi in. Damna nangaichat na le kei neikou in nang joh hung in. Nadammo toh, nakiletsah toh, iti nadam dam kati. Alupmun a mi akou lele nalai. Taolou. No, noiya vah lele kahi he. Adammo pan eivah jong hilou chu. Phone in bol a, Pastor pa, gangtah a nahung lou, nahung lou a kho he ti kit nalai chu. Meipum choi ho bang jing. Gan pon a eikou. Ngethiam. Ahivanga ibe te na ga ho pha uva chu. Gari an kila uva, solam a kona hung uva, gari an kila uva, hire abol uva, ka in campus a an tolut uva, damlou, bu thi an lang ipi na na jong lan po ho ve, ka taopi a dam ahi ti pi nam tile, Pathen a angaicha uve ahol e ti sign ahi chu. Amen. Pakai Jesu khanga jong adamlou ho chu, Jesu na ga hol lou, bu chu adamlou hon Jesu an hol. I dammo toh i kit. I ga chi lou vai le, pastor ho jong hi, kai he tulai pastor ho jong hi. Ana he ding khat nan sei pe, tulai pastor ho lah hi, kou thei loi um a, chi tho ding loi um a chu kei. Kei kou tho hi thei lou pa, akoma chi tho pa kahi chu. Ne. Veiset toh, dammo toh, kiletsah toh, kisun toh. Nang na thi lou le koi thi doh. Amen. Veleu chun Pakai Jesu khanga jong, mitchot problem lou, elbai problem lou, nangong problem lou, chuteng le elbai problem lou, thilhabep problem lou, a problem lou, a problem chu ipi ham, min Pathen a, Pathen koma che lou a le problem chu chu. Sam 50 chang 15, hesoh genthei nikho nin kouvin ati chu. Hallelujah. Kou ngai chu la. Nungah ho jong ve tong o, ahoi ho khu, vale le ngai lou chu boi, nahoi a le min nang hol doh tho tho di. Bai a da vale le kho ngai lou. Gol ho nahoi umna chu het kiu chu, ning lang khun che le chun, mongphung khat um in tin, mongphung noi chun ga kei kit le chun le chun, thingbem kiti khat um in tin, aji jang um lou ahi, ti kichai. Solar technology chu chi chu. Sana hi min ahol in sanan mi ahol poi. Diamond hi da min ahol in diamond in mi ahol poi. Min sum ahol in sum in mi ahol poi. Amen. Hallelujah. Hia chu Pathen in mi ahol lou ding. Tunia Pathen in diamond sa diamond ahin. Leiset thil jouse sanga thupi jo ahin. Min Pathen ahol lou teng le boi ahi. Hia chu mihem a kisongpa chu gaosap chang hen ati ahi. Amen. Ka inneipi chu kahatna hihen lang, kakipana hihen lang, kamonna hihen lang, ministry kabolna hi ka inneipi thahatna vang le, aman finance eibol a, ima jouse ei supply ni kha le, ka inneipi thi a chu ka ministry kichai dei tan ahi. Hallelujah. Kakingaina Pakai Jesu ahi jin, kakingaina Pakai ahi jin, kaboi pon ahi, Pathen thangvah in umhen. Leiset chunga kisonna ding kanei poi, Touthang hung kisonpi thei poi. Pute Haokip hung kisonna thei poi. Nakitoh mo behseh tauvin ahi. Masang lai nakipunkhom lai uva chu Haokip jong kahi nom thou ahi chu. Tua hi katha se deh e. Ahivangin tua hi kakisonna hi Lal Jesu Christa, Pakai Jesu Christa. Fail lou ding ahi. Jesus never fail. Thil dang jouse fail ding ahin, Pakai Jesu vang fail lou ding ahi. Amen. Juju ho jong fail ding ahi. Political leader jong fail ding ahi. Mihao ho jong fail ding ahi. Thil jouse fail ding ahi. Jesus never fail. Jesu vang athona umlou ding ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Hichu chu hi lui kiti ahi. Amen. Vadunga khu ikisil a le, twi pamai lou ahi, alon tho ahi jin. Ipum changa, nilum kei kiti jong kho lou in. Goha kiso tho pa vang khu, baltin thum in man a le, inneinu amit tar jing ahi. Lui panga thingphung kiphut pa chu Pathen in a supply pa, Pathen in apanpi pa, Pakai in aumphi pa, achenpi pa chu lui panga thing kiphut tabang ahi. Tui jong kang lou ding, thing jong boi lou ding, sopite ho, chu chu kasei nom. Ahivang sei chu la, sakei bakai ho gilkel ding ahi. Ikhut beng ute, Bible asei. Lai meithai pi jong kipah ta. Bible sakei bakai jong gilkel ding, meithai ho gilkel ding ti lou pi. Good news. Tulai a lion koi a, MLA ho, milen milal ho, milen milal ti jong kei vang katha se chu, naha sei behseh uva kalei a beh jena kasei chu. Bible a hi milen jong kamu lou, milal jong kamu lou. Bible a kamu mi jouse chonse ahi ti khu kahet na. Eiho MLA khat hung jongle, milen pa hung e, ivet nai le oi pu, alen chu oi seh seh len. Ka innei pa vang khu milen a sim thei. A size len, bara size. Chule lai le mi neo. Sota ni. Yo la, milin milal, tela mo jong ko kitahsan u chu ka nuijat da. Christopher Dongar khat vei ka hil kit. KBC a mihon malanga malanga takouva hung touvin tin. Sopi Christopher. Hilaiya star na beh jeh chun mi aboi tai. Kei ajou a chu kalhun ahitan, koima chan salam jong eibol pon, koima chan jong thupi tah in eigel pon, pulpit direct kakijot in thip beh a. Nang pan in deacon ho jong mi jouse achat jeng tan ahi. Kei jong KBC a kahung kit teng le star kan kibeh a kahung le kati. Miho problem hi star kibeh chu boipi ahin, Pathen in star vet ahipoi. Hallelujah. Hia kadindoh sah kasei chu, star na beh hi ipi a na beh ham, na lhu hoi ji kati. Na lekha thip ji. Hiche lekha thipna chu koin napeh ham, Pathen in napeh ahi. Jana hi Pathen chang din napepa, nang aneipa nahipoi, akipepa nahi kati. Kahil chet le. DIG pa chun houvin kikhan khan a injui ahi. O, nasei kha vale, kasei khel ding kahet lou jeh a chu kasei kha chu kasei. Hia KBC ho kavailhah chu, kit kahung teng le damsel a neikou vai le, star le Ashok Chakra kakibeh a thu kasei de kati. Ahi chu nangho mit toh star kitoh e kati. Bible in asei pai, milen aumpoi, milal aumpoi. Amen. Pakai nanei a le milen, Pakai nanei lou vai le soh nahi ne. Soh kiti alen aumpon ahi. Ahinla MLA khat jong chu Pakai nei a le milen tahtah ahi. Officer jong Pathen ahet a le milen ahi. Paten jong Pathen nahet uva milen nahi, mineo aumpoi, Pathen in mineo asempoi. Tusun a kasei kit nai tauve. Nupi jong aneo asempoi, alen jong asempoi. Pathen chanu nahi a le alen sa nahi. Iti kineosah jong le chun len thotho. Kei ha neo a kakineosah jong kalet kakihet. Amen. Kalet nom a len kahipoi, Pathen in eiletsah ahi. Berlin Bazar a Meitei ho thu thua nungpa vang chu milen nahi nai sai pon ahi. Namin kahin sei dia, kolpa va kuli. Kolpa va kuli. Kuli cinema chu nave tang nanga chu. Keiho lai, mi order a kichat talou. Len anop dan hi mi order a kichat talou. Moreh gate a ho khatvei mi jouse khut adopsah u chu ken kadop lou. Sepai ho bol ding lou pi chu chu. School chapang ho bol ding. Oi pun na, nakhut dam inte dop ding. Nakeng le, nakeng chi nati le chi ding. Chu ho jo le student ho kikah bol ding. Alai a bazar a chi ho student le khatcha king lou va. Army ho jong oja khatcha pang lou va. Akhut adopsah u chu, na, ei kari ga kati chu. Agenda kisu lou va, kei jong kisu mo jeng kai chu kei va. Kakhut kadop lou, ibola nadop lam tile ken bolkhel kanei poi. Check nabol nung le Pathen bol, meichang kapo a, meipum kapo a, Pathen kicheck thim in kati. ये तो मेरा काम नहीं है kati. मेरा काम है ना, चर्च में हमारा बहुत काम है, इसलिए ये ऐसा घूमता रहते हैं kati. Chuphat a chu khutdom louva kagalkai le, khutdom ho sese in eiho chat u ahi. Solal hi nom soh kei u chu. Aboi khat chu solal tabang ahilou diu chu. Kavei jong lai Pallel Bazar le police khat koma katohna. Non naman ho hi hoiya nakoi uvem kati le. Kahol kit chu ken. Naman ho hi hoiya nakoi uvem kati le. Adudi nangna khangba darkar nate. Darkar natabadu karigi phabra adudi. ꯌꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯛꯑꯗꯤ, ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯐꯥꯅꯉꯥꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ kati. Na sei ngam lou jeh a mi i a chu sei ngam ahile, mol jong kine lou, lockup jong kine dih lou. Icha cha jo jo na cha, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ti, ꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ Sopi teu. Tuni jan phat in pate, nungah hen lang gollhang hijongle, tuni na kingaina na foundation, na jungkhohna mun, na kedohna mun, phatah kei chan ven, sopi te ho. Ijam tia Pakai nahi khah lou vale, nang twi panga keh nahi poi. Pathen hi twi ahi e. Twi mai mai poi, hinna twi ahi ni. Amen. Twi hing akiti e, Bible a, John bung 7 a chun, chang 37 a. Ei tahsan ho chu, asunga hin twi long ding ahi, lui a long ding ahi, ati. Twi hing long a, lui a long ding ahi. Twi hing ati ahi, twi thi lou. Kang lou ding twi. Chu Lhagao Theng anei ding aseina ahi ati. Rom bung 8 chang 14 a khun Pathen Lhagao kaihoi a umte chu Pathen chate ahi ti chu. Hallelujah. Amen. Psalm 23 verse 1. Pakai chu kelngoi tina eiching ahi, keima lhasam ponge. Hallelujah. Ven sopite ho, Pakai a jungkho, Pakai neite, Pakai a kingaite hi abon tah kei a, athu cheng chom chom ahi vanga, thakhat ahi, lui panga, thing kiphut ta chun thakhat ahi ne. Nungah ho, hoile jongle chun, Pathen helou, gollhang toh nakichen ahile, nagenthei kipan de. Ahi chu nakena mun dihlou e. Nachennate Pathen helou a, nagachen lut nahile, lhagao mi le jongle chun naka kipan de. Tua nungah nupi genthei ho hi, namai kha ahi. Kakipah vale. Nagenthei. Ahi chu solal tabang nakilhen leu chun tunia car a natou lele ding ahi, nalhen khel ahi. Alhengnu themmo e. Kei vang bazar a kache le, kalol toh kitoh lou, kalhen lou e. Nungah kahe lai a jong pengthahna number 1 kavet e. Ama hi Pathen Lhagao chengna. Ahi chu Christa Lhagao kanei hi. Aman jong anei lou ahile, aboi ding kahe. Mithi le mihing alumkhom ngai poi. Down a jipa thi teng le mi jouse pon hen lang, nangin kikah in lang, jan kho a ken koi ta, te nang na ja mang dei tan. Ye, ya o. O, ya o, nang mo sa o, ya o. Baro lang le, a keng po hung chen, ka te ya o. Mithi le mihing chu chengkhom thei lou e. Amen. Pathen chu athite Pathen ahipoi, ahingte Pathen ahi, i khut beng ute. Lhagao a thi ho lah a Pathen cheng lou, lhagao a hing ho lah a Pathen lhagao cheng ahi. Ahi chu Pathen hing jing ahi, athi ho lah a cheng lou. Alungthim Pakai a heimangpa, ati chu. Pathen sanga thildang boipipa, ati. Palen a toh kitoh val kasei nom e. Eo loi, chulai pung itobang ging jongle, langa kho sum muna ding khat aum ahile, iji chate, ana cheu, ana cheu, kei boina lentah kanei, ti sum chu boina lentah. Jongchal. Hallelujah. Amen. Ven Pakai chu ve ta, sum muna touva, sum tamtah hung ding ahi, Backslide in kam tamtah hung ding. Zakai in ipi ajam, Pakai Jesu Jericho langa hung e, athu ajah phat na, akaidonna mun adalhah a, theiba chunga kal a, Jesu mu teitei ding got, hiche pa in a chu Jesu lhung ahi. Amen. Min sum a kona Jesu. Eiho chule Jesu a kona. Jesu a kona sum. Jesu a kona dangka. Jesu a kona leiset nomna. Jesu a kona jukhabel. Uicha sanga na standard ni. Uicha jong khu e phat tai ni asal ei pat talou. Angailu pa het chule. Amen. Uichan kipa ji het dan khu o. Khu lai chang kile til ami, amei te, ante, he pu nahung ta, nahung ta. I'm waiting for you hungrily, hungrily ata. Amei abia kipa ta. Ale ding toh, kiss abol ding toh, dance abol ding ta. Ya, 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 ya. Akipa ta. Uicha thanomna pa hi ane sese poi, ane pepa, maimu pa hi kipana pi nei. Hallelujah. Then, sa pe le chun, sa na pe a khu direct a jona ne hi, sa pepa lou a kona hung kile a vang khu, athal ngal lam hi ngai, ti ngai. Abang lai, lai, ta nan li kin na lai. Uichan apupa jana le apupa alungthim a asuhmil theilou pa jong iphah lou. Nupi khat in, kache kona hi maicham asem intin, maicham asem a, sot tah lecture abol a, cheng ni nadudu nanen ati. Sot tah houlim, cheng ni eipeh. Achaina chu, Oi pu, nisin nataona nin geldoh in, ken ahahsa. Kadongma jong hilou. Mi banga hoi jong hilou. Sum jong aletna len jong hilou. Cheng ni hinalou. Nei sumil hih o, nati ahile, sumil theilou ding khat bol tang o. Miriam in athao leng jouse, Jesu chunga asun lhah tulai. Alua asun a, bottle spikenard gimnamtui, kum khat na neh jou, neh thei salary, aman tam dan. Hiche pa chu Jesu chunga asun lhah chu. Pakai Jesun, Miriam, kipana thupha kiseina jousea, na testimony jong kisei tha dei tai ti chu Pathen thangvah in. She has done unforgettable things. Sumil theilou khat abol jeh chu Pakai in sumil lou ahi. Amen. Hallelujah. Ken jong sumil theilou khat Pakai a kana bol te ipi ham. Pakai in adei chu cholel ahin, kasum ahipoi, kasana ahipoi, kadangka ahipoi. Hia chu tunia Pakai in adei hi, nang nahi nahi. Amen. Numei ho jong lungset tah ve tang, anu apa dalhah uva, nang chalpu koma nomtah a, cheng dinga kinem a hung jong hi, lungset umlou o, akiphal theng dan ahi, naovan vop kit nalai. I love you tia ikipat, ahivang aneh u hi ve nai le, I love you toh kilou lou, ban me, mai me, changpah me. Hoina ding momo nanehsah lou chu. Ahoimo le jong lolkon nungah dang navet kit. Navun kalip ding. Kisah nailou. Hilou ham nupi ho? Nupi ho, neivet nom thei dan. Alungthim a hasei o, hasei o, oi pu. Alungthim a, tua nasei, tua nasei kha vale. Nangho jong ichom nailou pi. Nakibol noi, bol dinga lom a min nabol. Kasei chu la, hoiya kicheng le nom dem ti jong hethei lou nu chu nagenthei dinga lom chu la. Ka thusei chu khaval dan inte. Pate khat na thal leu jeng. Leiset chunga, leiset chunga Pathen in nang sanga thupi jo akoi lou jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Avan a dalhah mihem ahol ahi. Alaltouna dalhah mihem ahol ahi. Athahat a thilbol theina jouse itcha louvin cross chunga nang dinga sacrifice abol ahi. Cross jong aheboh thei ahi. Jotpi jong asahdoh thei ahi. Akan le aman le akai ho jouse aboncha kei nikhat na pula tha thei. Thu chang khat jong asei le aboncha thi thei ahi. Ahivangin nang jeh le kei jeh a hiche jouse jong chu abon a sacrifice abol. Hallelujah. Avan loupi jouse sumil leuva nang naboipi ahi ti kihet le chun, o, sopite ho, Pathen tailou gel ding dang kahepon ahi. Hallelujah. Ka pengthah til in, Pakai ka dong in. He Pa, ipi mong mong a leiset a nahung ham Pakai. Solal vana kona leiset mun haltah kahung nahi, nang hol a hung kahi, ka kah ahi. Na kasa ni. Nanga dinga ipi phatchomna kanei a, kei hin eiboipi ham. Solal nang kangaichat nahipoi, nangin kei hi nanga dinga ngaichat thupi pen kahe ti. Pathen thangvah in umhen. Eihon Pathen ingaichauvin, Pathen a ding eiho hi imacha, Pathen eiho kithopi na ngaipoi, eiho sum hol a ngaipoi, eiho inchen ve a ngaipoi, eiho loupina ho ama dinga neokhat jong nervous na ding aumpoi. Amen. Nachapa, DIG, IPS, sar ijat beng le chun Pathen in, hiche chu imacha ahipoi Pathen a dingin. Leiset chunga kakipana pen, eingailupa Jesu a dinga, aman ahol, angaipen, angaisang pen, kahinna pumpi Jesu kana pehpa hi, kabolkhapeh na kakihet e. Nungah khat a dinga hinna pumpi pepa jong tunin akap tan ahi. Nei neipu a dinga natahsa jouse napal a napeh napa jong tunin hoitah in nakoi pon nupi ho. Hallelujah. Ka inneipi masa jong kangailut pen a kalhen in eikahsah thouthou e. Hapta khat louvin U Lal kikhen tai ti. Akeng katoh a kakah e. Kei Pathen natong kahin, ikikhen a le Pathen thu kasei lou ding. Kathusei hi na-it lou ham? Pamai nasa lou ham, phaten gel e. Akeng katoh a kakah e. Min kakah namu poi, Pathen amu. Pathen kei koma asei, Solal ve. Leiset chunga nakipana dinga nahol, mihem jouse a kipana nahol le, lungmonna nahol le, lunglhaina nahol hi namu am ti Pathen koma, He Pa, kamu poi. Najin nakipasah ding. Ibola nalung nanam? Najin nakipasah ding a nagel chu nagel khel jeh a nalung nai. Najin nadei jouse eipen tah tah nakinep chu nakinep khel e, numei ho namai kha. Pa jong ka inneipi eingailu ding le, kakipana le kalunglhaina, kalungkimna dinga numei kahol ahipoi. Lungset ding le kangailutna vetsah dinga kakikou bou ahin, ijen ding le, ilunglhai ding le, ikipasah dinga kahol ahipoi, ahi chu mihem a aumpoi ti chu. Nungah ho gollhang hon kalungset ding nahi. Ka jong kakasah lou ding, kipah tah a kakoi ding nahi. Ahi chu gollhang ho thusei pou natahsan chu nabol khel chu la. Voi jong kavoh lou ding ahi. Heu, nang vang ju nanam in, naju nam vang kei kahi thei poi, ju nadon le vang, kei vang nang dingin hung thei ponge tile, kangol kitai chu. Kangol theina dia chu ba nang kahin hel chu. Nangin bol hih nati kangah le kichai chu. Love is like that, ati le nangin. Oh yes. Tahsan lou hel ding khat natahsan jeh a tuna nahinkho genthei ahi. Pakai a kona lungthim heimangpa gaosap chang hen. Amen. Tuni jan in sopite ho, Pathen a najam le ama mang pon tin nang naman ahi. Pathen nasuhmil lai le ama mang poi nang naman ahi. Amen. Alungthim Pakai a kona heimangpa, ti chu. Pakai sanga thupi tahtah, thil tamtah kisemdoh a, kigondoh pa chu gaosap chang hen ati, Bible in asei, ken kasei poi. Hiche pa chu neldil lah a phaiphung tabang ahi. A bush in the vast land, sappao a chu. Gamong lentah a, neldil, ipi ham, thingbou, ipi ti ta, phaiphung keh tabang ahi, nati. Ipi asei em tile, Pathen a kona alungthim heimangpa chu, gamong laitah a, achangseh a cheng ding ahi, ahinkho lungkei a, he will live a life of loneliness. Lonely. Christian te hi guarantee kapeh ngam e, mi pengtah in ahinkhoa loneliness anei lou hi Pathen thangvah in. Ajeh chu Pathen chu Emmanuel ahi nahi. Amen. Hallelujah. Anop dan in gari kachanga kahe jongle Jesu. Kachanga kaimut jongle kachang kahelou Jesu. Hallelujah. Kagenthei a kakah jongle, eilhem ding mi kanei lou pet, 12 vel jongle Jesu chu um thotho. 12 vel a doctor ikou le hung lou e, Jesu ikou le ikoma um e. Hallelujah. Pathen chate achangin acheng poi. Amen. Pathen a kona kiheimangpa hi ahinkho achanga um ding ahi ti chu ipi tina ham tile, apanpi ding mi jong umlou ding, akahpi ding jong umlou ding, akithopi ding mi jong umlou ding, ahepi ding jong umlou ding, angailu ding mi umlou ahi. Hijeh chun he will feel lonely. Mi Pathen a kona jam mo hi achanga hing ahi. You don't know, kihet to. Hadon a nadon ding, nahung nat ding le, juju nun, sikicha nakithopi lou ding kihet to. Nang hatah a nakithopi nu khu. Nathi ni le, cheng khat cha, thi u mang lou ding kihet. Nang hi dan dan na, najinu le nachate neh ding jouse na, nameh lah a, Meitei nivong nu koma nagathi a. Ahi dan dan. Paisa jam lei ni. 50 su lei, 100 su lei, 500 su lei inga. Jongsen. No thu kasei na lama kei jong kaphat thei talou pe. Hansetna lang lhagao kachan ta. Berlin bayala. Kihaosa. Nungah mu jouse, ipi naju a. Ikhol khol a jinu suman gu a. Bayara kihaosa. Kahaona hi bank a sum khui lou pi chu. Amen. Solal kahaosatna Pathen. Ahao pen pa chu kakoma um chu. Amen. Anasa pen pa kakoma um chu. Amen. Ahat pen pa kakoma um chu. Amen. Meichang jong beng lha thei pa chu kakoma um chu. Amen. Migilou te thilgon jouse kachunga hung chu ding jouse beng mang thei pa Pathen chu kakoma um e. Hallelujah. Solal haosatna ahi, nang haosatna ahi. Amen. Tahsan chate haosatna ahi. Amen. Nungah ho, Pakai in eiho haosat dan chu, chu chu ahi ne. Gollhang ho chu chu ahi ne. Pathen thangvah un. Helu ni lai khun atouvin. Sita a gollhang phatah le kipah tah kamu chu helu nei. Ji na nei ta, jani chun naosen khat aloinun akipoh tan. Ei neipi koma kasei, mi vangpha nahi, helun namu hi, kati. Helun jeh a kasei poi. Pakai neikhat ji a nanei kha vang hi, o, mi vangpha nahi. Adang ahipoi. Ka neipi koma kasei thei pen chu chu ahi. Kei Jesu a kahin. Jesu neipa, nanei kha pa hi, hiche pa ji a napan kha ahi, Jesu toh kicheng tabang nahin, mi vangpha nahi kati. Hiche a nalunglhai thei lou le vang, leiset chunga nang lunglhai ding apeng tapoi kati. Tia chu amani ipi asei em, kalunglhai mong mong e. Pha chu pha chu e. Amen. Jesu tuni jan in. Achangseh a gakeh thingbo tabang, phaipheng phung tabang ahi ti chu. Amen. Growing alone. Thi le mi le achanga keh kiti ahoi nam pon. Hoi am? Pahcha jong khu a-eng toh, asen toh ahita khu. Kigol le apah khom ahile, a coloring khu ahoi in. Achangseh a khat seh, seh, pah khu hoilou ahi. Sangol jong ve tang asen seh sen kivon le. Hoi hi ve. Tua kha kivon le hoi am? Tie jong black. Ahi, suit jong black kahi jeh a, tie black. Ka sangol eng, ka toka ga va le combination pa chu different color and put together. Aho, bocha cha um khom phat na, hoi ahi Pathen thangvah in. Hello. Tua jong inam u ahoi nahi, Touthang, Haokip, Hangsing, Chongloi. Mun khat na Christa jal a ipah khom teng le hoi ahi. Amen. Pahcha lei khat kibol le la, san ngen kitu le koima chan camera la lou de. Chuche la nom a le paper sen khat kap le ni jing tu. A-eng ngen kitu kit le hoilou vai, apah khom a le hoi. Tuna kasei nom pen tah chu. Vel sopite ho, chuchu seina hi. Mihem khat chu Pathen anei louva, Pathen a kona kihei mong teng le chun, ahinkhoa achanga lhadei ta. Akichaina chu Lucifer in achai ding. Closing ceremony chu apa pavam toh abol ding. Abana ivet kit le. Hichepa chu nel ding lah a, phaiphung keh tabang ahi, thilpha hung sohdoh amu phah lou ding ahi. Khantouna hung teng le, khantouna na phah lou ding. When prosperity comes. Khantouna hung teng le ama phah lou ding ti. Khantouna kiti sopite ho, Pakai a na um le khantouna hung ding, Pakai na dalhah le khantouna chemang ding. Ajeh chu khantouna hi Pathen toh umkhom ahi. Proverb bung 8 chang 18. With me are riches and doing well, prosperity, honor. Ijat ita, riches, haosatna, haosatna kadei ti jouse nakhut dam uve. Vaicha nom sesen vang nadop lou diu. Haosa nom. Palen a chenga haosa nom lou kiti chu alhuh chavai tina ahi ne. Ka haosa nom e. Avaicha nom dan a khat cha nadop lou. Ajo chu haosatna phatchomna kasei lou phat na chu nadop lou dan u. Kei abang le haosatna phat sei in, abang le haosatna dem in natiu ta chu naho gel dan ahi na. Khoh lou chu. Ahivanga umdan chu hiche ahi nahi. Haosatna jong Pakai a um e. Amen. Nei le gou dettah jong hi Pathen a um e. Amen. Khantouna jong chu Pathen a um e tina chu la with me. Kei a um e. Thil chomna mun a hol ding. Tua kisei chu nanei a le, leiset a um in naja ding. Pathen ihetna, ihauva, ineilou gou adetna, ichate akituhma, chuteng le, hiche chu inei a le, koiha eija lou ding. Hao chu Pathen adem hilou. Solomon jong haona pe. Hao chu boina hilou. Vai jong boina hilou, hao jong boina hilou. Hoimo jong boina hilou, hoina jong boina hilou chu. Aboi chu ipi ham, Pathen panlou chu aboi chu. Hia chu. Khantouna hung jongle aphah jou lou ding ahi. Koiha khangtou lou ding chu Bible in answer apeh kit chu. Proverb 28:13, achonsetna selgu. Achonsetna selgu pa, achonsetna phongdoh lou pa, selgu pa chu khangtou lou ding ahi, ikhut beng ute. Amavang achonsetna phongdoh adon louva koi pan hepina kimu de ti chu. Amen. Ibola ikhantou thei lou ham? Chonsetna mi ahin lai chan sunga chonset in chonsetpa adep ding ahi. Khang thei lou ahi. Muchi khat itua, achunga thingtum khat ijam a le, kehdoh jou lou ahi. Hiche tabang chu ahi ne. Betun lang natu chai teng le songpi dal phasah tang. Be naneh le, be kaneh ding chu ken. Be naneh lou ding. Muchi natua, songpi a nadel pha le, namuchi tu chu kehdoh talou ding chu. Hiche chu atina ahi. Amen. Songpi chu ipi ham, nachonset. Nachonset chu ipi ham? Ha? Nachonphat nahung kehdoh thei lou chu ipi ham? Chonsetna pa chu songpi nadel tah a chu tuna kehdoh thei lou ve. Phongdoh adon louva koi pa hepina kimu ding ahi. Khantouna hung ding, khantouna naphah lou ding. Koi ham Pathen a kona jam mang pa, alungthim Pakai hei mang pa, mihem a kisong pa chu, hitabang chu hi ding ati. Sopite ho. Chule bana chun, ama chu gamthip laiya, leigo sebelvul lah a chenga, hoiya cheng dem, gamsa cheng ding ahi, mi gam asat teng le nom am? Gamsa le gamdam hoiche nom jo? Ha? Ha? Gamdap vang nom jat mi jong ahin khosau chu. Moreh a cheng ho kave tang u a colour u khu. Nadei vang. Moreh khu agam nom, a climate hoi. Kan kote nei kou kou jeng kei cheng lou. Lungdon ngahna kanei got. Kateh langa chen, phai a kachen jou lou mong mong ngai le, Moreh khu kajot got. Ahivanga aphajo, Churachandpur lang kajot masat got. Churachandpur langa kathol lal behseh tah le Moreh khu lungdon ngahna kanei got. Kan koten helou vang lunghang de. Upai umlou gamsa. Gam asat teng le ipi tin sopite ho. Mi aning kihal e. Nom asa poi. Kipa lou ahi. Aning kihal e. Restless ahi. Leiset chunga kipana nahol a, nopna hol a, lungmong tah in cheng in ati a le sopite, Pathen jamsan in, Pathen a kon in jam in. Achaina kei hanal hila. Chilei lah a cheng ding ahi. Mi pengthah lou, Pathen helou, Pathen a kona jam mang te hi dangchah a thi ahi. Leiset chunga thi lah a kadei lou pen tah, gilkel le dangchah a thi hi kangapchat lal pen ahi. Dammo a thi khu bu kidu lou ahi. Kei jong ka ni vei tabang, thum vei tabang kathi khel ahin, ithi kona khu leiset chunga imacha kingaicha talou ahi. Napa laicha kon khun hepa, kar khat kachohpeh e ti jongle chun kipah naisa ahi. Hepa, iloi u amang chu kamu tauve, chi hih lai in tin la laichat dot dot khat khu loi kimang chu amang, loi mang chu kamu tauve ti jongle chun kipah ahi. Amen. Thi kona hi imacha kideicha lou ahi. Leiset chunga kichat um pen hi, ducha tah, gilkel tah a, na thi ding ti chu. Na dei jouse na mu lou ding. Na ngaichat jouse na mu lou ding. Ahoi jouse khat cha na mu lou ding. Anom jouse na mu lou ding. Hiche chu na kichaina ding. MLA pita, Sugnu a MLA pa chu. Ha? Ipi la lam khat pa chu. Thangkhanlal hita. Satkholal. Satkholal MLA insung kichai dan chu na ja u chu la na. Lo ha. Apa jong kichai, achanu khat jong government quarter a kikhai hi chu. MLA khat kichaina dia kilom lou hi chu. Quarter a pat a, quarter sunga achanu kikhai li, achapate, achanute ju adon a kichai. Ju ka ngol thei poi. Dangchah nai chu. Kani ka ngol thei poi. Number 4 ka hai thei poi. Dangchah nai chu. Hijeh chun Bible a dangchah chan ka kom hung hen ati. Leiset chunga dangchah lou khat la nom um poi sopite ho. Ju a dangchah, numei a dangchah, sum le pai a dangchah, achan sunga lungoi lou, anei a lunglhai lou, soi a dangchah hi la. Jesun vang koi jongle, keima eineh a chu, keiman kapeh ding tui don a chu dangchah kit talou ding, gilkel kit talou ding ahi. Hallelujah. 1988 vel a chu New Lamlen a gollhang chapang neocha kahi nalai in, von jong kakichoh jou pon, jacket jong kakichoh jou pon, winter dress kakichoh jou pon. Toka khat sangkhol a padit det khat, midnight service kamang uvin, kakhohseh dan dan. Hiche lai tah la, la kahung kisa chu. Anop dan chu na. Tuna ken pon kanei lou ahin, sil le chen ding kanei lou ahin. Van gam a chun pon athotho a nei, blanket athotho a kisil te. Milin milal ho, mi hausa ho, meidil a um ding pa chu kamu nai le, sopite ho. Meidil a blanket angai poi, ti ho kahin mu ta chu. Meidil a sofa angai poi, ti ho kahin mu ta chu. Amen. Leng le lal ho, apon ho khat cha polut thei talou, hilai mun a chu, o, meikhu lah a khu, mei lah a, uicha go a kigo ding pa Pathen in eimusah phat na chu, winter a dap pa chu, vehel jeng chu la. Amen. Kahung lam ta chu Christmas a chu. Kalam le nungah khat in ave lal behseh in pon eihung silpeh ne. Ken kasei na, oi, dap kasa behseh poi. Ve, napon kikoi tan kati nahi. Ipi a dap kasa lou ham, khonunga kachen ding pa kamu ding. Meithai ho jong vangse kisei. Nanun cha chanu a nanei in jeh a, meithai chance namu chu pen da le chun chance hung mu ve ta. Dammona chance nanei jong Pathen thangvah tan. Vaichat chance namu Pathen thangvah tan. Kana ding chance namu jong hilai a napen ding chu Pathen thangvah tan. Apeng lou ani chu chance amu lou. Numei khat hi nao nei le thi thi ji. A intom nu chai le nao mong mong nei thei lou. Khat nu chai le peng ji a, thisa peng ji. Kavang a si behseh te pastor ijat ham khat kigol a counseling abol uva a convince lou ahi. Nao nei lou nu chun hi. Sopi navang apha be, nang vang athi ding beh jong nanei a, kei vang athi ding jong nei lou ahi. Kanu a kadot de. Kei vang Pathen koma katao, He Pa, ipi jongle nao anei in ahin lou thu ahi ti beh ding jong chu, ka intom nu a bang khun kei jong nin pe o, tia katao vangin ipi poi, nang navang pha joi tile, chunu chu koiman sei tam ngai louvin akipah e ati. Ahile amanu chu ahung kipah phat in nao neilou nu koma chu, navang pha hi, athi ding thotho nei nei sanga naneilou hi avang pha jo nahi, nao sunat nathoh lou. Mani ahung kimuto pa na chu pastor ngai talou ati. Amen. I vangphatna ho hi Pathen in neilou jeh a vangsetna a sem kha chu, mingol. Thilha hi Pathen mit beh a i vet na le, abonchakeiya se khat cha jaolou e. Mun khat a hin mi khat hin company a natong in machine a technician ahin, machine akoi lele na, machine kipei khat in a gold finger pa hi, a ring finger pa hi ache tenpi ta. Hiche nia pat chun alhasen Pathen chunga, ka pan jingkah nei taopi, ka nun taona nei pen, iti dan a ka khut jong ache ten thotho ham. Ka pa taona jong akan poi, ka nu taona jong akan poi tin, soma khat jong pe talou, Pathen jong hou talou, kipana mong mong nei talou. Nikhat hi evangelist lhagao a kipah tah khat toh lampi a kijot kha, ana kimuto kha, lampi a kihoulim lhon, ache lhon. Athusim chu asei tan. Sopipa, ka hinkhoa Pathen ka noi tai. Houin jong ka kai lou, soma khat jong ka pe lou, Pathen a jong ka toh lou ding, Pathen chunga ka lung ana val e. Ka nu jong Pathen a hat tah, ka pa jong Pathen a hat tah, taona man man lhon a, company na ka tohna machine khat in che, ei che tenpi. Hiche hin ka hinkhoa kipah thei poi, ati. Khat pan amu phat in, "Praise the Lord. Na khut jung khat seh seh ache ten chu Pathen thangvah in um hen, abonchan chep ten la boi ding ahi sopipa," ti lunghang in, atuh khu aman in lamlhang a, chori koma asat lut kom tong khat aleng lha lut khat pa jong aleng lha lha chun, "Praise the Lord, nei sol lha vang in ka gu ka chang bang poi ka hoi e," ati thotho. Ahivangin ahung kaldoh jou tapoi, hilai mun a chun kaidoh louvin adalhan. Lamlen a churan thah abahon, phuttong pa chu aman tauvin ahi. Leiphunga thilha hon angeh khat, laikatna dingin aman tauvin, bora sunga heng tauvin ahi. Leiphung mun alhun phat uvin, engineer pa, na mi mat pau chu tibukim nam veuvin, Satan in hilai muna thilha pa hin atibukim lou adei poi, ati. Bora ana lhap lhah uvin. Akihoulim a ja apan a chu Pathen athangvah ahitai, akhut jung tan dia chu. Pakai, tuni vang thi taponge, apa. Thilha na deilou, na cha khut jung atan dia tu deilou vai. Bora ana lhap lhah uva le engineer pa lunghang in na chapa gap vang e, phatah na vet mo ham. Akhut jung um talou pi me, ti lama chu soldoh tauvin, thina toh tapon. Akipah behseh in lampi langa hung nunglhai in, chori koma evangelist pu chu, athusei chu adih val behseh e. Khat seh seh tan na vangpha hi, Pathen in apha dinga abol e ti pa chu ageldoh tan, aga nunglhai jel in, chori koma khat pa um nalai e ti. Alama mumun, "Praise the Lord! I kaidoh dinga hung le chu na kilom e," ati kit in. Hallelujah. Hichepa chun ahi mong mong e, evangelist pu, ka kaidoh ding nahi. Na thusei chu adih behseh jenge. Ka vangphatna ka khut jung. Ka hoidohna ka khut jung. Tia la sah jeng ahitai ma kipah val a. Ti la vetda pen, lunghanna pen, lungnatna pen chu Pakai na huhhingna asohdoh tan ahi. Hallelujah. Chuphat chu na kaidoh in. Evangelist pu tunia, i kikhen khen a chu churan thabon eimat nahi. Leiphunga kat ding eiti uve. Na sei bangin, ka khut chunga na tan lou popo le vang kichai de. Lai nei ne dei tai ti. Evangelist pun, "Praise the Lord! Nang jong koma nei son lai le chun tunia i kilhon nai le, kei tibukim kei, kei ka thi ding nang nahin de." Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hello. Tunia na kana, tunia vangse na kisahna ho hi, o, Pathen na lhah lhah louva, Pathen a na chen den a, lui panga thingphung mo na kiphu popo le, na hamsetna, na kana, hoimo na kisahna, vaicha na kisahna, mimo na kisahna, themlou na kisahna, abonchakeiya, sochatna, vangphatna hung kile ding. I ki revival theilou nau, i hal theilou nau hi Pathen in thil loupi tah eibolpeh hon, i muchet theilou diu ahi. Dangchah a kichai ding ahi. Pathen neiloute, Pathen a kona kiheimangte chu akichaina ding chu dangchah ahi. Amen. Lunglhaina mongmong neilouva kichai ding ahi tina ahi. Tun Pathen a kingai ve taute. Pakai a kingai jing pasal thahat a kingaina Pakai jing jing pa chu nunnom. Ama chu lui panga thing kiphut tabang ahi. Hallelujah. Lui panga thing kiphut tabang ahi, ahin khin pha ding ahi tina ahi, i khut ding te. Ahin dan hoi ding ahi. Lungvei lou ding ahi. Ama hi akiphuna mun a dia chu ahin hoi ding ahi. Pathen thangvah in umhen. Tunin upa hon, Mose sem lakah hin, oi Pu Solal, na kikhel hih lai e. Gollhang tabang nahi nalai tile, hotel nai jep le cha ka kapeh ding ahi. Agamla behseh in kaga kinunghei le, katha chol them in, kiol kapeh tante ta, waiting list a kakoi ahitai. Kangainom hi tulai mi hon sei chu. Masang laiya kamu sangin, hoi jong nana hoi joi, thao jong nana thao joi ti teng le Pathen kathangvah chu. Kakiphuna mun chu lui pang ahi. Amen. Tahsa jong kidona, lhagao vang hin hoina, tahsa jong hin hoina, kiti, ikiphuna mun chu lui pang ahi. Lui pang chu, lui chu Pathen ahin, akiphut thingphung chu nang nahi nahi. Ahin hoi ding ahi. Numei kon khat jong hi vet nai le, duchat chat um te chu aphalou langa kasei pon ahi. Sanpi pi ahin hoi kiti uma chu na. Abil ho kisan sanpi pi intin, abeng jong hi hung sanpi pi intin, hachang thah thah a, hingloi um a chu. Pasal ho jong ko, akel u kituh dan chu keiya toh a chu. Tua eiho nupi ho vang theng theng a sei ding chu. Thachol pana kimaitopi ding khatcha kadei lou. Mo nai thacholna ka Kuki nupi ho imu ngai le, itha joi ding chu. Ka inneipi koma kasei. Ipi pi jongle. Khola choi dia kahung teng le vang. Nal tah in um jin kati. Ahi chu mi hoimo ngen hung kive chim dia, hung kile jing kihin. Nang ana hoimo kit le chun akichai deh ding kahi kati. Lou lou pan jong ahon ave na. Athil tu ho phatah keicha akeh ai le kipah e. Insapa jong insa ahoi a, mi napa cha le kipah e. Hallelujah. Na thil cho jong min ahoi e tile na kipah e. Akal le la pha e tile na kipah e. Hitabanga chu Pathen dinga, Pathen phu thingphung nei ta jeh chun, aneipa in, aphung ahoi ne e, apha ne ti ding pa hi tunia ka ngaichat, na ngaichat. Tunin Pathen koma na che nai le ve. Assam in la bol a chu, o, migilou te ve nai le thao chet chet in avangpha uvin dam jong adam thei in. O, mi chonse te ho chu khangtou vin, a incheng uvin. Kei en ngol in ka tao, ka tao vin. Chon di tan ka um in, amaho sanga ka phat jo nam poi, tin alhaset in ahi. Akichaina chu, ipi asei em, kei dingin Pathen kom nai jing a um hi thil phapen ahi. Hallelujah. Tuchung Pathen a kona jammang te, mi pengthah sa, anung chon te ho, Pathen a kona gamla te ho jong, aphapen khat nasei peng kati, Pathen kom nai hi, aphapen ahi. Langkhat a, Pathen toh kinai tah a, hin hi, chon hi, chen hi, aphapen ahi. Aban chu ve nai le. Vadung lah a, ajung tampi, khodoh a ti chu. Thingjung in angaichat pen hi tui ahi. Amen. Tuni jan a nupi jong le, nupa jong le, nungah gollhang jong le. Pathen ngaicha jouse nunnom ahi. Amen. Sudu a du. Sum hol a hol. Dangka hol a hol. Sum le pai a bei a le na lunggim banga Pathen nasatah a ngaicha pa chu anunnom ahi. Tunin pate ka seipeh tan ahi. Martha le Mary. Lazar adammo ta. Pakai Jesu Christa aumlou chu apohnat lhon dan chu Pakai gangtah in ahil lhon tan, athulhah le. Jesun Lazar ana tai, thi ding ahitai tia jeh chu, ni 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 thum ani song kit in ahi. Ipi anga ham, Lazar thi ngai. Jesu phatmo tu ena mithi kingah momo. Martha le Mary dinga vang chu lainat um chu la, Jerusalem a hung kile teng le amanin an anehsah lhon a, tui adonsah lhon a, agisah lhon a, Jesu ajen le lhon ahin. Ahile Lazar ana tai ti a postpone bol pa hi, telsing ho pa va Herod thei ahi. Ahivanga Pakai Jesu hin thil khat ilai ijil doh diuva kadei ahi. Martha le Mary dinga Lazar thi hi aboi naisai poi ti hi Jesun ahe ahi. Hallelujah. Ahi chu thisa jong kaithou kit ding. Ama chu dammo jong boilou, athi jong boilou. Ahi chu adamlou jong asuhdam thei, ana jong asuhdam thei, thilha jong anohdoh thei, athisa jong akaithou thei ti pa hi. Jesun ahen, Martha le Mary in ahet lou. Ahung kinungle tan Jesu hin Martha in report apui a chu, Pakai, ven. Martha chu kap chu, Pakai, nang um le chun, va thusei hi phai kasa e. Nang um le chun Lazar thi lou ding ti chu. Ipi a sei ham, Jesu aum a le mi thi ngai lou e. Ahet e. Athi lou nunga thohkit pa hi ahet lou lai hin. Ahivang Jesu um le Lazar thi lou ding ti pa hin. Martha le Mary in apohnat pen hin Jesu um lou chu ahi. Tunin sum le pai um lou teng le ilung agim in. Sana dangka lhahsam teng le, inchen alhahsam teng le ilung agim in. Jesu um lou pa hi nalunggim kha tam? Hallelujah. Tuni jan phat a igel khoh pen ding chu chu ahi. Amen. Jesu neilou a nahin, Jesu jaolou a nana toh, Jesu panglou a nahin pa hi napohnat kha tam? Hiche a chu Martha kap in, Martha in Jesu koma, a-ui tai Pakai, ni li ahitai, a-ui tai. Juda ten atahsan u hi, mi athi le, ni li jou teng le, ni li chan gei a lhagao hung kinungle thei ti atahsan u ahi. Ni li jou a chu Pakai in akinepnau athona nung, akinepnau akichai nung, mihem hina, mihem thina pilna le leiset lama Juda te kinepna jouse abei nunga chu, kinepna abei nunga jong kinepna khat um nalai e, Jesu ahi. Hallelujah. Reverend Khaiyakham lekhabu kasim le chun, kinepna jouse abei nunga kinepna khat ajih lou ang. Hichu Jesu Christa ahi. Martha le Mary in helou ahi. Martha! Ibola tahsan lel nem? Tu jinga natahsan lel. Kei thokitna le hinna kahi. Thi jongle atahsan ho chu thokit ding ahi. Henge Pakai thokitna chu kahe nai. Tu jinga natahsan a le Lazar thokit ding ti chun Jesu kap ahi. Lazar! Hung thouvin tile thou jeng e, Pathen thangvah in. Ibola Pakai Jesu Christa hung masanga chu Lazar athi ham? Ibola Pakai Jesun Lazar chu athi anga ham tile, hiche teni ucha hi apasal pa Lazar a kingai lhon ahi. Leiset chunga Pathen loupina namu nom a le, nakingaina jouse, nakinepna jouse abei lou lai ahile, Jesu hung naisa ahi. Eiho loi hi dammo jongle, oi Pu Solal kakitaosa jong tin, jam ta kidam lou jongle, langa, program pa na seipa koma kichen ten. Jam ta chi lou le chan de langa, ipi ti vam kom la tha bi langa pa koma kichen ten. Chu chu ai te lou le ai ba kilo dang. Ta option i koi. Solal jong athi masang sia, Jesu hung lou ding. Program pa na pa jong athi ngai. Nakinepna jouse athi ngai chu. Amen. Hiche jouse bei teng le chun, Pakai, nang um le chun nati teng le Pakai loupina namu. Hijeh chun, vadung lah a ajung tampi khodoh ti chu, thingjung in angaichat pen chu tui ahi. Mihem in, mihem lhagao in angaichat thupi pen chu Pathen lhagao ahi. Khut dong te. Khut beng te. Tuni jan in Pakai kangaichat tiu sin khut dong vo. Hallelujah. Pathen taovin, amen. Jesu kangaicha mong mong e. Khut dam u te. Pathen thangvah. Ken vang Jesu kangaicha ni. Pengthahna dia kangaichat. Damtheina dia kangaichat. Gal jona dia kangaichat. Gal atolna dia kangaichat. Dammo ni a dia kangaichat. Vaichat ni dia kangaichat. Kangaichat lou ni aumpon ahi. Kaji kangaichat ni chomcha bou ahi. Kacha kangaichat ni chomcha bou ahi. Ka ineipi kangaichat titi kangaichat na. Bu ahon tokah ahon chai teng le khun kangaichat na kichai ta. Jan teng le kangaichat kit. Nu hi tau, nu hi tau, kei mi lungtheng pa kahi chu kan sei chai kei di chu. Jan khovah kangaichat jong ahipoi, chomcha khat kah kangaichat. Kichai te, kichai kit tai chomcha. Jingkah le kangaichat kit. Breakfast a ding a. Amon akihet lou chu soi. Numei hon phatah tah a an geldoh teng ule eitha nom uve. Pakai vang, kalup pet jong le ngaichat, kathodoh jong le ngaichat, gari kahe jong le ngaichat, an kaneh jong le ngaichat, mi an nehna muna ngaling vala thi jong um ahi chu. Every time a Jesu kangaichat ahi. Amen. It's not by might, it's not by power, but by my spirit, said the Lord. It's not by might. Zechariah bung 6 chang 4 a khu. It's not by might, but by my spirit, said the Lord. Na thahat vang ahipoi. Nang bol thei vang ahipoi. Ka lhagao vang ahi. I khut beng te. Ka lhagao vang. Pathen thangvah in umhen. Tuni jana, thingjung in tui angaichat banga Pathen ngaicha jouse anunnom ahi. Amen. Zakai in sum sangin Jesu amu nom tan ahi. Amen. Anunnom ahi. Amen. Hallelujah. Peter in alen seng a le, akoho jouse sangin Jesu angaichat ahi. Hallelujah. Tuni jan phat in sot nungah ho, na dongmapa na kikhenpi a Jesu na jot louva, na dalhah pa sanga hoijo namu ding. Jesu dalhah gollhang khat na jot nai le, gamthil a pu khat toh na kijot lut ding. China gam a missionary pa thi kona hi, sot na sah diu jong ka tahsan e jong len sei ta ding kati. Athi kon tan adongmanu in asei tan, "Darling, if you go to China as a missionary, I will hang to death." Akikhai lih ding ati chu. "I will hang myself to death." Kakikhai lih ding. Ahile gollhang pa boi tha. Pastor pa khat koma kachen, "Pastor, I am really, really disturbed by something." Thil khat in eisuboi tai. What it happened? What happened? Ipi ti tam, tin adong in ahile, ka darling nun aseiyin missionary a nache le kakikhai lih ding ahi. Kei lhagao huhhing dinga kache got na, lhagao khat aman ding ahile, ipi kalo ding tam, pastor pa neiseipeh in ati. Pastor pa jong hi mi nasa khat ahi. Na darling nu nasei le, na huhhingpu nasei chu hoiche chu thupi jong. Pakaiyin che natim, Pakaiyin che da natim. Pakai vangin che nati e ti. Hutile na ngailupa mong mong na dinga thipan che nati le che jengin gollhang. Nungah nu chu ngailu le jongle chun na huhhingpu ahipoi ti. Chuphat ama ache tan. Ache nai le, koi kikhai lili na mang, ahi hapta mama chun gollhang khat toh kijam tan. Numei ho jong vai tha thei ngan hi chu phatah hi la. Mi chu banga suboi. Ahile China gam a missionary pa thi tan, Pathen na nasatah in atong in. Ahung kile lamin, numeinu chu kikhai ding em ti adoh ahile, nachena hapta chun mi khat toh kijam tai. Khat pa chun, "Praise the Lord." Pathen athangvah in. Ve, nungah ho. Pakai jal a adong machan jong um ahi. Thenjang a thu kasei kit ahile, nungah khat ahung peng thei. He o, gollhang khat toh kakingai tan, kataona suboi le jeng, i kalo ding tam atin ken. Gollhang pa chu itobang ngai jong le chun, gollhang pa sanga Christa athupi lou lai chen sa napengthah thei lou ding kati. Chuphat in gollhang pa chu Pathen khut a ahin pedoh tan, He pa, nei ngaidam in tuni hin. Gollhang pa hi ju don ahin, mi melhoi ahin, ju don ahin. Melhoi jeh le, vetlel jeh in ken, kadongman kakoi in kadalha lal kei in. O Pakai, nei ngaidam in, nang vang tonsot hinkho lou kanei theina dinga cross a thingpel a hung thi nahi, tun vang kahetchen tai tin adalha tan ahi. Gollhang pa chun sol a la hung tin kajep ding ti. Ipi khota crusade nabol a, kei toh kikhenna ding chu sei ham? Van gam lutna ding sei le sei thim tah te, ipi ham? Mi adongma toh sukhan. Ahung teng le kabol le. Ahile Thenjang a gollhang khat in phone ahin bol in ahin seipeh in, Oi pu, akit teng le program kigong ahin, nahung teng le vang nache thei ngai e, tin. Kei jong kahung in first night in thu kasei in, sopite ho, mi khat in kei hi tha ding mat ding eigot hile kilom in, nahet khel ahi. Sol a lai poi, adongmanu toh nakhan chu Jesu ahi, ta Jesu langa kanot khum a le alona ji tapon. Hichea chu ken jong alunglhaina dingin la khat kasem in, Jesu nei chu dongma toh kikhen a. Chua chu gollhang pa adai ji sei tan ahi. Chua chu ipi sem kadalhah nunga chu mihon, ahile oi pu, sol a long til kabol cha de tin, nakichat kit hitam tile. Hiche pa vang nasa mong mong e, koiman jep thei ponte ati. Akilep thim da chu alona ji am he ati. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Mi Pakai lenggam jal a, Jesu Christa jal a, anei agou toh kikhen, anu le apa toh kikhen, a in le lou toh kikhen, a business toh kikhen, a malsomna toh kikhen, phattheibohna toh kikhen, atam atam e, ahoina jouse toh kikhen jong um ahi. Amen. Aizawl a nungah khat deh deh vang chu, 19 ijat ham khat na Miss, ala hi Miss Mizoram. Pathen in akou phat in Karbi Anglong lah a khun na thung. Ni asa behseh in, avun hi tol jeng ahi, avun hoi. Sunburn. Nisa na kah a avun hoi kilip jeng ahi, amai vet thei tapoi. Nikhat phat vena kivet le mitlhi long ta. Nungah in pamai sa pettah hi amai ahi. Nungah ho amai a chang thi nang tam kal thi chu. Guhthim a mitlhi long jeng ahi. Gollhang ho na vet hi amai ahi. Koima chan keng ave poi. Koima chan to ve pon ahi. Mai ave ahi. Koiman pha asam ve lou ahi. Mai ahi. Hia nungah hon a ipen mai ahi. Ahile mission field amai jouse kichai tan. Phat vena kivet le akap tan ahi. A makeup poh jouse jong khatcha phachom talou. Makeup inu jong la hoi talou. Nikhat chu phat vena kiven in mirror mai a chun mi melhoi, Mizoram a kithangnu, hoi a kithangnu chu Karbi ho lah a man lou asoh phat in akap tan ahi. Lalpa, taona man lai tah in, mitlhi long chut chut a tao lai tah in. Pakai Jesu Christa cross a kikhai pet chu a vision in Pakai in amusah tan ahi. Chanu, nang nisan na kah ahi, kei vang kamelset nahi. Nachonsetna jouse kapoh a, thing le gei a kapohdoh jeh a, hibang tah a melse kahin. Nang melset le kei melset hi nate thei am, atile. Apenthahna bana revival achang e ati. Hiche phat chun cross a Pakai gentheina le thohna ho chu amu chet phat in, ama maisetna pa chu avoipi tapon ahi, ahoina toh kikhen ta chu. Hallelujah. Amen. Min Pakai tah chu hol e sopite ho. Tuni jan phat in nangin vang Leiset loupina ho nachan ngapcha pon. Leiset nopsahna ho nachan ngapcha pon. Jesu Christan nang le kei dinga hi chan ngam lal anei lou ahi. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kei tabang, nang tabang a dinga hi Pathen imacha ahet ta umlou ahi. Jesu Christan solal hinna neina dinga nungchon lou ahi. Chemjam in kham jou lou ahi. Chengsan kham jou lou ahi. Judas Iscariot in kham jou lou. Rome sepai ten kham jou lou ahi. Hallelujah. Asei ngun nei lungset jo. Solal in kasei sanga nangailutna sang e sopite ho. Hijeh chun tunin vele chun, Pakai a kingai mipa hi o, luipunga thing kiphut tabangin, ajungin thing, ajungin tui ahol hol vang, ahol bangin Pakai hol kiti pa hi, ama hinkho ahi nei. Ephesi bung 5 chang 10 chun, find out what pleases God, Pathen lunglhaina pa hi holdoh in. Min Pathen lunglhaina hol teng le chuchu hi thing jungin tui ahol banga hol kiti. Paul in ahinkhoa tup khat doi khat anei hi. Ama lunglhaina ahipoi. A inchen aboipi poi, aji nei ding aboipi poi. Tahsa lam thil aboipi poi, Paul in ahinkho lungkei a goal anei chu. Pathen lunglhaina hi, Second Corinth bung 5 chang 9. Tahsa um jongleng, gamla um jong, nai um jongleng, katup kadoi chu Pathen lunglhaina. Hallelujah. Bethlehem le Calvary chan gei khatvei chang alunglhaina hol khalou ahi. Mi 5000 vah van, paipe 12 avalin, 12 jong akichoi poi. Eiho khat kile, 12 jeh a chu kinah ding. Palin hoi le chun, nga naneh vahset pa chu boipi ve ta chun, paipe 12 choi a nakoi tauvam jan lha a chu nati a nakinah kinah lai ding. Eiho chu Christmas a me val jong khu boina lentah khat ahi. Aval lou a ineh chai jong khu kipapi lou chu. Del khat val khu, hovin kai lou sese, hol kit ve to. Jan la, del khat val la. Kon nachoi lou ham. Namu ham. Me val hol hol. Aban chu vetna le. Hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ma ahi. It does not worry. Pakai a lungkhoh pa, Pakai toh kinai pa chun lungkhamna neipoi. Tunia nalungkham theina laiya, imalam jouse nalungkham ahile vang, Pathen a kona nagamlhai ti phatchetna ahi. Ahi chu laiya, it does not worry, ati chu sappao a. When it comes, nisan ahin kah tengle, thingna chu a-olmo poi, alung akham poi ti chu Pathen thangvah in umhen. Ikhut beng ute. Jinga neh ding lungkham in, ipi kasil kachen a lungkham in, chungleng vacha ho khoveh uvin, vana um napa uvin avahna, hiche vacha sang khu mantam jo nahi uve. Jesun Matthew bung 6 ma chu asei ahi. Amen. Vacha lungkham kamu khapoi. Namu kha vem, vacha lungkham. Acha lungkham jeh a, agil a kona BP stroke a hung leng lhah namu kha. Acha kisan BP stroke anei. Acha lungkham vanga heart fail namu kha. Umlou ahi. Hallelujah. Ipi acha jing pi kei a thouva. Kikiriki. Tuni chan ga best lai lou hela khong them tile Pathen phatna he nu ve. Nangin chang lou nabol a, acha ten free a neh uve. Gitcha hon free a neh uve. Jongte jong khu kalungset chu, thinglhang a jongte jong khun calendar jong anei lou, ahivang a phatcha, chang aga tai, kolbu aga tai, kei keu chu. Chang ham a jong jao lou, atuna jong jao lou, aneh a jao e. Solal a jongte thakhat kai va chu keiho. Jong toh kakibahna. Jong toh kakibahna hi, kakibah dan u kibang hi chu. Achava a pang lou, aneh a kapan. Navohcha na, vahna va pang lou, aneh a kapan. Ngaman a pang lou, tuna kalhun na pan nga eineh sah chu. Jong toh kakibang e kei. Lungkham louna lama jong toh kakibang ahi. Phatna lama vang jong toh kakibang poi. Kelngoi toh kakilou. Amen. Kisei sei le kasei khovah de. Pathen in phatthei boh hen lang. Hijeh chun vele chun olmona neipoi, alung akham poi. Lungkham kiti tahsan louna a kona hung pengdoh ahi. Lungkham kiti Pathen a jung kholou phatchetna ahi. Lungkham kiti hi Pathen a kona gamlhat phatchetna ahi. Lungkham kiti Pathen a kingailou jeh a thilsoh ahi jeh chun, tuni jan phat in nalung akham ahile, lhagao lama nadih tapoi tina ahi. It does not worry. A olmo poi. Abana chu vele chun, athingna jouse jong adung jing jeng in ahi. Hallelujah. Ikhut beng ute. Its leaves are always green. Phat jousen ana a-eng eng jenge, ati hi ven chun. Anoi langa thingjung in twi achop lut jeh ahi. Hallelujah. Achung langa ipi ham itile kipana. Hiche ipi tina ham? Min Christa lhagao le mihem lhagao hi akijom mong mong tengle, polama hi ipi a kiphong ham itile kipana. Kipana hi sappao a chi ni um ahi. Joy, happiness. Happiness hi, I'm happy because of the happening. Chu, najinei kona nakipana kho ahile, lhagao theng pang lou ahile chu, navak gel le nakipa. Jinei kona kipana kho na. Ibola kipa, lhagao a kidim jeh a kipa ahipoi, thil khat jeh a kipa. Ahi, so kei na so kan. Ya. Hiche khu happiness kiti ahi. Ka birthday nia kakipa khu ta, kana pen jeh a kakipa ahi. Ka pen ni khu hung lhung tai ta kakipa ahi, lhagao pang lou. Amen. Me twi a taona iman a kipa khu, atwi a kipa ahin, atwi mo te kipa talou ahi. Ipi tina ham, thilsoh a kipana jouse, kipa louna jouse hi Bible a joy kiti lou ahi. Joy in the Lord ati khu ahile, Pakai a kipana khu ahile, Lhagao Theng le na lhagao amani kihouto jeh le, alung akitoh jeh le, Pathen lhagao na kipasah jou jeh a, na lhagao hung kipana pa khu, lhagao a kipana. Hiche pa khu hi vana, leiya, evergreen kiti. Amen. Hallelujah. Hijeh chun tuni jan phat in phatah in gel u hite. Kipana. Pakai toh kinai, Pathen a kingai, Pathen a umte, Pathen a jungkhote hi phat jousen akipah e. Sopite, kipana hi, mihem akipah le lim jong hoi to. Pate tuni najite hi hoi hen nati le, nisin kipasah tan. Kipana hi lou phaten. Kei jong kahoimo vang kanui le jiji jong achu. Mo nai hoimo le kai lunghan le vang kade. Horror film a jao thei kai chu kei jong. Kuki ten cinema tho le behna kajao thei chu kei jong. Kalim hi behna dia pha chu. Nemul toh themkhat kihoi be le kichai deh ding ta. Ikamul toh ka themkhat kibol hen lang na. Jungle boot atolang vong ho khu kibu hen lang. Jacket pol deh du kikia le vang chu bet kilom ding ta. Kamai hi kipana mel put lou. Ahivang kihoimo le, jongle mi ahung kipa teng le, hoi e. Phat jousea kipah thei mi kiti chu. Aseina hi Pathen thangvah in um hen. Hichu chu koi ham tile lhagao mi, akena mun ding, Pathen toh kinai. Alhagao in Pathen lhagao toh kihoumatna nei jing, Pathen o ja jing te chu kipah jing ahi, Pathen thangvah in um hen. Aban chu vekit lehen. Hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah poi. Ajeh chu aga jing jeng thei e. Mi Pathen a um a, Pathen toh kijom a, chute alungthim pumpi a Pathen lunglhaina hol jing jing pa chun, ga so teitei ahi, Pathen thangvah un. Uja nai thupi ahi. Leiset chunga hi thil jouse hi aga kichai ahi. Lekha isim jong service aga kichai ahi. Hatna jong, lou kibol jong aga kichai ahi. Aga akichai lou popo chu adihlou ahi, sopite ho. Hijeh chun Genesis bung 1 chang 28 na chu, ga pung u, ga sodoh uvin, ga uvin, leiset lo dimun, field a, bear fruit, ga sodoh uvin ti pa hi Pathen in asei. John bung 15 chang 16 ma chu, keiman nangho kalhen, nangho neilhen uva ahipoi. Nache ga, nache uva hat ga, naga uva, naga uva aumna dinga kapansah nahiuve, ati e. Hijeh chun tunin Pathen a kingaite, Pathen a jungkhote chu ga so ahi, ga so ahi. Pathen chonphatna lama ga sona, natohna lama ga sona, inchen lama ga sona, hallelujah, chihna lam pilna lama ga sona. Ga kiti teng le, chi chom chom um e. Ahinla, mipi thah ten ga so ding vang chu ahile, ga chi kom in ahi. Galatia bung 5 chang 22. Ngailut, kipah, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah hi, lungning, ama chan kitim. Hiche chu ga ahi. Hiche chu naga teng le nachunga hin ati chu Bible a chun. Danthu chu umtalou ahi. Danthu chu najo ahitai ti chu Pathen thangvah. Pathen in Pathen thu ngai jouse phatthei boh hen lang. Tuni lha in pung 7 makhai, janlhah sanga geijep kahin seitan jongle kingaithem uvitin. Nikho chomcha jeng kei jong kakilosin. Kum ijat ham khat jong nunga ikimuto din, nalim u kavet le kathanom in. Cheu teng le kalung alut in. Hijeh a chu tuni jan phat na saupi kahin seiyin. Hijeh a chu Pathen neiloute, Pathen a kingailoute le Pathen a kingaite hi akikhetna pa chu tuna isei ahi. Hallelujah. Hoilanga chu na um am ti nangma kingaito. Pathen a kona jam, nalungthim Pathen a kona heimang nom, heimang pa nahile, nachupna ding chu chuchu ahin. Pathen kingaina neiya, Pathen a kison nahi ahile, nachan ding pa chu tua kasei sese chu ahin. Amen. Pathen jalin kei vang kakipachatna thu ahipon, Pathen lungsetna jalin tunia ka sermon hi kachang tan ahi. Hallelujah. Kachan chu kei. Kachan lou kasei ngailou ahi. Kachan ahi. Ipi ham kachan chu? Adih dih a lasa, evergreen. Ga vang chu kasei ngam jeh hih lai nei ngaidam bou. Amen. Phat jousea ga lom lom vang chu kachai hih lai. Ahivanga ana a eng jin jen in ti pa vang chu Pathen jal a kanei. Kaji athi tan, ahahpen pa jong kahin kimaitopi tan, athina kipa thu kasei. Ankote dia vang chu hah tho ahi. Eiho ikiphalou chu. Inneipi thina ikipa le, ipute lunghang kit. Chapa kap dia inneipi thi a khovah kipa. Chi kit chu na. Ahivangin mi la, min agel ding pa kaboipi poi. Job bung 1 chang 20 kageldoh chu ka inneipi thina chu. Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah ahi. Kimneo hi kei a ahipon, Kimneo hi Pathen in eipeh ahin, Pathen a ahi. Aneipan akile lah ahin, chomkhat kaman ahin, aneipan akilah ahitai, kei a ahi. Hiche chu hi Pathen kathangvah na. Tahung cha ni kanei hi, kei kache masat da, amaho che masat kahet lou ahi. Kacha hung bei teng jongle, ijam tia kei kanunung nai le Pathen kathangvah ding, Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah ahi.